Rơdêh mơ̆ng Charlotte, rơpa Thebo. Hlơr pai yơh. Anai Thebo. Anŏ Thebo blung asăp. Anŭn kơtŏ mơ̆n ñu anai. Pơ ñan đĭ tơ anŭn čeng ngă nŭč mĭn lŏm kra jăk. Čĕ mĭn tơ lăk đĭ ñan. Phung Charlotte hă. Mơ̆n hơl, mơ̆n hơl yơh anai. Soh, soh anai. Mă đa pơ čang juă dlê ia lĕ. Pơ đa čang juă dlê ia lĕ. Ngă ôh anŭn, Yuan snow, Yuan ăt či tŏ lĕ. Ñan. Ñan mơ̆, ñan mơ̆, ñan trŭn snei biă anŭn. Gơ̆ tơ̆ mă tơ anŭn đĕ, ƀơi tĕp phung kŏ anŭn. Rơpă hơtuč. Tơdăp anai lĕ. Nŭč hă, dŏ ñan anai ngă tăp anai, kŏ gơ̆ anai, kŏ gơ̆ anai. Ka leh, ñu kra leh, leh lah. Tơl ƀuh lĕ biă. Ƀuh biă lĕ. Biă snei thâo ôh. Biă snei mơ̆ thâo ôh. Mơ̆ lĕ er dưm mă čô ƀăng phă mơ̆ lah. Hmâo khua đàng hoàng thì ngại. Thì khua. Kơ yua hă? Yua mơi hă? Ai sưng tơgŭ tơ anai. Anŭn anai, anŭn sưng phung dŏ blŭ đu asăp. Anai hŏ. Anai. Kâo quay brơi ih lăng tui anai. Ta lŏ blơi mă air tač yơh anai. Hê lĕ. Ai yơh, grăp hrơi, grăp hrơi ayŏng adơi hrơi ru ngă bruă tơ anai. Laih kơ̆ng kơ drơi. Laih anŭn drơi pla mơnga, laih lĕ mơ̆ anai. Laih mơnư̆ drơi anŭn dŏ. Yua dah drơi ka hmâo permit. Kra arăng ka brơi permit kơ drơi ôh. Kâo permit lĕ mơ̆. Dah arăng ka đŭt lač ôh. Jing kơ plơi kơ permit. Tơ anăp anŭn pŭ war. Drơi ăt tui hlơi tơlơi phiăn arăng. Dah hmâo permit đàng hoàng kơ dưi. Yua drơi sĕ snăn. Yua ngă bruă ti army anai. Ƀôdah ih ƀu hmâo permit ôh. Anŭn ih ƀu dưi ngă čao ôh. Kơ tơlơi phiăn, tơlơi hơdip ta, kơnuk kơna arăng, arăng ngă bruă, arăng hmâo permit. Arăng kơ ih ngă, hmâo tơlơi dưi, lĕ ih ngă bruă đăp ênang. Ƀơi tơdah ih ngă bruă ƀu hmâo permit tơlơi dưi mơ̆ng kơnuk kơna ôh. Anŭn tui ôh. Arăng hal. Čar arăng, čar ala arăng anai, arăng hmâo tơlơi kơnâo, tơlơi thâo. Jing arăng yua hăng tơlơi kơnâo arăng. Tơlơi thâo arăng. Arăng phải hmâo permit, permit anŭn či ih dưi ngă. Tơdah ih ƀu hmâo ôh permit, ih ƀu dưi ngă ôh. Anŭn yơh tơlơi kơ mơjing tơ anai. Biă đơi, đơi đơi. Tui ôh. Anai, phung đeh dăm, đeh dăm thâo jik anai, tăng đơi kơ. Hơčô anai đeh dăm anai. Hơčô anai đeh dăm. Hơčô anai đeh dăm lah. Jik anai, lĕ anŭn lŏ tuh lăn, lĕ lŏ blơi lăn jŭ mơ̆, lĕ anŭn blơi mơnga yơh. Lĕ anŭn leh leh gơ̆ tơ anai. Tŭm klŏng hĕ klâo ih. Klâo tô lăn. Pă thâo ñu kơpal biă. Čang ñu kơpal biă. Ñu ngă mơ̆ng in anŭn đăp biă lah. Soh ñu mơ̆ng in anŭn. Tlam brơi, nao čang hĕ mơnuih djai. Pơ Charlotte tơm gi tơm tơm mơ̆ tui nao ta ƀah tlam mơ̆. Mơnam kơ mơ̆ ia mŭt ê đăp. Đăp hlăm sem lĕ. Mơ̆ mơnam anŭn, ñu hlơr đe kơtang đe.